Nyob zoo rau kuv tsoom phooj ywg los yog tsoom saib na, hnub no kuv coj nej nrog kuv ncig tim tsev dawb na cov phooj ywg. Peb yuav mus ncig tsev dawb ua ke na, kuv coj nej mus saib tsev dawb na cov phooj ywg. Peb mus saib Washington DC. Pais na, kuv coj nej pais saib tsev dawb na cov phooj ywg. Mus ua ke na. Neeg kuj tuaj kawg thiab. Sawv daws tuaj saib tsev dawb na. Peb mus saib ua ke seb lub sij hawm no lub teb chaws tsis tshua thaj yeeb lawm es no saib seb puas muaj cov neeg tuaj pab thoob tom no na. Peb mus ua ke na. Police tuaj zov tej no thiab. I used to live in Virginia. Can I have Sergeant Booker give me a landline? Lub tsev dawb pem no na, lawv tsis pub neeg mus na. Thaum ib hnub peb tuaj lawv tsis xov xov li no sub mas. Thaum peb tuaj lawv tsis xov no, lawv tseem thaiv puag tim txoj kev xwb na. Lawv muab thaiv li no kom sawv daws mus ua tsis tau li cas rau lawv lub tsev dawb pem no na. Neeg ces tuaj nyob li no saib lub tsev dawb pem no ces qw tsis tau dab tsi li. Peb tuaj peb tseem nyob tau tom txoj kev luv tod ho, tsuas lawv tsis pub mus pem xwb ho. Tam sim no lawv tsis pub neeg mus na. Thaum peb tseem nyob tau puag tom kev puag tom lub niag xiav xiav tod na. Tiam sis nim no lawv tsis pub pais, lawv muab xov siab no lawm. Vim tias muaj neeg phem tuaj tsoo lawv lub tsev tom no tuaj qw tom no ces lawv tsis nyiam na. Thaum ub ces tej ntug kev tom ko ces cov niag uas tuaj pab thoob ne ces tsev nyob puag lug tod. Nim no lawv tsis pub cov niag tuaj pab thoob pw tod lawm, ces lawv muab xov kiag no na. Thaum ub peb tseem mus tau puag tom txoj kev tod na. Peb tseem mus tau puag tom txoj kev tod, nim no mus tsis tau na. Nyob deb deb ces muab rub ces plooj xwb na cov phooj ywg. Okay, yeah, you too. Let's just do a retake that you were this time you came back, but you're farther away. This way? Can't see the White House. Neeg ces tuaj zom zaws ces tuaj nyob sab nraum no nuam yaj xwb. Lawv muab cov niag no tuaj ua vaj ua tsev pab thoob tom no laij tas na, tsis muaj na, thiab lawv muab xov deb deb li no na. Thaum ub mas pais tau ze puag tod na, pais tau ze puag tod, lawv tsuas xov pem lawv lub tsev xwb ho. Nram hav nram txoj kev nram no ces neeg tseem mus tau na. Tam sim no ces mus tsis tau li ces sawv daws tuaj ua dev nuam yaj li no xwb na cov phooj ywg.